Les presento al Bebe Camín. Gracias por estar aquí, Bebe. La Asociación de Cronistas Cinematográficos de la Argentina lo homenajeó al cumplirse 40 años del estreno del legendario film Adiós Sui Generis. Y la película tiene que ver con la despedida artística de Nito Mestre y Charly García, de su etapa Sui Generis. Y eso ocurrió en el Luna Park el 5 de septiembre de 1975. Y un año después, el 2 de septiembre del 76, Adiós Sui Generis se estrenó en el Cine Plaza de la calle Corrientes. 40 años atrás tenías que ver con el sonido en el cine, según he leído. ¿También tenías que ver con ese sonido, tenías vínculo con ese sonido que es la música de rock? No demasiado. Mm, ujú. En realidad, yo había ya ejecutado mi primera ópera prima que se llamó El Búho y al mismo tiempo era efectivamente el sonidista de las películas de Torre Nilsson. Torre Nilsson fue el productor de Adiós Sui Generis. Sí. Creo que juntó esas dos cosas, sonido y que ya había filmado, y por eso me llamó para que dirija Adiós Sui Generis. ¿Con cuántas cámaras filmaron? Con 3, de las cuales andaban 2. ¿Y cuánta gente vio la película desde su estreno, digamos? Es difícil saberlo porque la película se posterga un año el estreno por un tema de censura. Néstor Tato la prohibió. Cuando la habilita, la prohíbe para menores de 18. Entonces, el público natural de esa película tenía entre 12 y 16, qué sé yo. Y como vos decías, ni los músicos pudieron ir, algunos de los músicos. Exactamente. Entonces, bueno, más allá de eso, la película se fue infiltrando en circuitos alternativos, en trasnoches suburbanas y en una serie de cosas. Es muy difícil calcular, pero tiene una vida muy grande, o sea, muy larga en el tiempo, y eso la habilita como película muy vista. Escuchamos un poco de la película. Le pregunto al Bebe cuál es el estado de la copia original. Bueno, Digo, porque ha habido muchas películas que se remasterizaron. No sé si sí. ha sido el caso de Adiós Sui Generis. No, inicié una gestión para eso, que está en trámite en el Instituto de Cine. Por ahora hay copias que tiene Inca TV, que está, digamos, en buen estado. Creo que se puede mejorar mucho, especialmente el sonido. Así que, bueno, ojalá que se pueda remasterizar de acá a poco tiempo. Pero digo, está aceptable la copia. Está aceptable. No es lo que a mí me gustaría, pero está aceptable. ¿La volvés a ver cada tanto? Sí, a ver, yo tengo la suerte de haber hecho algunas películas, digamos, que han vencido al tiempo, para decirlo de alguna manera, porque, bueno, normalmente las películas tienen una vida relativamente efímera, a no ser que sean películas que en algún lugar han, digamos, resuelto la ecuación espectáculo público, digamos, ¿no? Adiós Sui Generis es una de ellas. Entonces, de vez en cuando se da, y hasta me invitaron y estuve en México, que a vos te debe importar, porque la película se proyectó en la Filmoteca de México. Y ¿Ahora, hace poco? Sí, hace 10 días. Y lo genial fue que yo esperaba una platea con viejitos y tono argentino, ¿no?, que vengan a rememorar, y la verdad que no, se llenó la sala increíblemente. No había nostálgicos, sino que había jóvenes mexicanos que siguen al rock nacional argentino y que me traían carpetas con imágenes para que yo les pusiera un gancho ahí, diciendo, para mí era totalmente alucinante. Y este reconocimiento que te hizo la Asociación de Cronistas, ¿posibilita, por ejemplo, el reestreno de la película? No lo garantizo, no sé, no te podría decir. En este momento la película está a cargo de un distribuidor que tendrá sus planes, cuyos planes desconozco. Adiós Sui Generis es una prueba de la existencia de un ámbito libertario, de algo que pudo hacerse a pesar de todo, algo donde los jóvenes de ese momento, que hoy tienen 40, 50, 60 años, pudieron gritar, cantar, entusiasmarse, bailar, cosa que no pudieron hacer cuando salían del Luna Park. Ahí está pasando Confesiones de Invierno, el tema que tanto sensibilizó a Miguel Paulino Tato. Sí,
Sí, dice, en realidad es un chico que lo ponen preso arbitrariamente y al final de la canción la letra dice que en realidad las heridas son del oficial, y cosa que es totalmente cierto y poético al mismo tiempo. Gracias. Claro, claro. La radio nos confunde a todos, sin dinero la pasaré mal. Si se comen mi carne los lobos, no podré robarles la mitad. Dios es empleado en un mostrador, da para recibir. ¿Quién me dará un crédito